Jangan
Sira sapa? Kowe aku. Aku sing diarani Bobo Wadiangkat Buto. Bobo Wadiangkat Buto. Sing jaga negeri Boyo kene. Iya. Kowe sapa? Layan. Sapa iki kowe? Kabur kanginan. Kowe rene Bobo. Sing arep apa-apa. Kodho kurang ajar kowe. Nyup-nyup ya ini. Tangane loro. Malah ngene sih. Ayan. Kowe aja sembrono. Apa? Ono Tribaya ora kena diambak karo dalem menungso. Aduh ya ada apa? Pasti mati. Iya. Lah sing ora kenal. Nanging ngene lah ya. Wis kadung mlebu kene. Ya iya. Kudu dicukupake. Cukupake bener. Karo sing dadi kae. Mangke ya, Rek. Oh. Bentar kan. Ya paling isu mana jopo. Nah. Ano jopo? Iya, kamu bisa. Kondaran kabeh Indonesia. Sira sapa? Kowe tambarang. Sang Prabu Singaraja. Antri nyetel lho ya. Hei, jangan gue. Toleh perlu mau tembok. Enggak boleh dosa. Waduh, saya pasangannya cilik kayak buntet. Ayo, bawa ini. Kamu panggil oleh ono. Walah, diwara sira. Lihat masalah. Mama macam apa? Apa dia sini kok? Ada betul. Sudah sama. Gue coba orang yang segar. Kenal lagi. Aku lagi mati rebut buta. Yang coba pakai kalian soal trip. Siapa ini siapa? Juru kemati. Oh, paman juru periksa juru nalas soal trip. Apa yang kau juru nalas? Kepingin ngurus juru nalas. Ya iya. Orang apa? Orang kene. Mari, gue kene. Sejauh piali. Ora iso. Mari orang gue. Sejauh piali. Apa gue tapanan loh. Ayo. Pusing. Kang Mas Adibat. Semua gue diborong mah. Kowe iki dulur sing kene mau. Iya. Sapa jenengmu? Juru mati. Guru Kemati. Ya. Sapa kowe? Kabur kanginan. Kabur kanginan. Nalake. Ya. Aku Wadiangkat Buto. Bapak akan butuh. Sing jaga negeri Boyo kene. Kang Joko bisa. Iya. Kowe rene apa? Kau pengen urun juru nalas. Kowe rene perlu jonalah. Ya. Kene satu kowe. Bulat kah?
Waduh ini emosi. Kok kira sapi? Lu kan jenis dia, Pak. Wah ini dulu. Ayo kok kandhati jeneng sira. Suruh kemati. Kok kami kemati? Kabur kami ya. Jeneng sira wae karo ana triboyo. Ah, Kok jelek kok kowe? satu tangan kakak. Tapi ora kowe itu terus kaos sampean kowe. Waduh, belum ini belum. Waduh, iki puasane iki. Puasa ini. Iya. Keren. Oh, kok panas kowe tak dudui. Dan, Puasane rene. Kowe, kok Jalan jauh tersenja. Ya. kowe iku tanggamu kok ning ngono. wow. Ini. Ayo, jangan kira balik awal. Ngomong dulu tahun-tahun kowe. Wah, Yusuf paling jadi kakak. Jangan kamu. Itu kabel putih. Semua samane loyap. Ya, Ayo, paman rene. biasa dua promo. Hijau. Wah, padahal tak butuh. Iya, Padahal ini mami ini bohong. Ayo, bener kan? Tuhan ini, orang dagingnya, tapi dontong nih. Selamat tahun, Paman. Jangan dulu, besok ada di Oh, Bray. Anak kodolan udah tengah jalan. Ijen kode ijen. Saya sokongan dari sini gila. Kabur layar kopi. Kabur layar kemana? Yo, Sokon ini tabur. kabur kangenan. Jangan kira. Wah, ini mau buana triboyo. Wajah penabur. Keterno, doroku. Waduh. Kira. Wah, buana triboyo. Cuma ngiri pandoro. Yo, Jangan tabur. yo, Kira kono pandoro mau ajok rene tabur. yo. Doro. Apa yang diturunkan doro? Wajah tak butuh. Gimana kira wis gerungu dewe. Pancen gerungu tabur layar kamu dicemangi pandoro. Kudu mangiri Bandoro. Jangan kono jeneng jeroko dengan buat. Meninggi. Pak nomor Monggo, Paman. itu jangan panik ros. Aku. Wong bagus. Tolong ada di kono. Aku bisa Jangan
Raden Panji Semera temangane balik bangun mati ning tanah abang. Raden Panji Semera. Apa Sang Prabu? Apa jeneng sira ora iman karo Prabu Semera? Ora eman karo apa kowe Sang Prabu? Raden Panji Semera. Jangan sira terlalu sira ora kena. Terus sira mati kena kompensasi. Raden Panji Semera. Ojo banjutake. Nek ngobratake wana Tribaya baliya. Panji Semera. Jeneng sira Dalu Simalangasari. Manas gobekan rati tak jibatake siramu.
Ngawur. Wah, yure buta santer le. Hah? Ana boleh kejemak-jemak. Tak akan baru le. Buta nak bantu apa? Buta. Enak leye-leye. Langsung serabat. Ayo. Kita yang mabuk aset. Ya bener gitu kau. Oh, jadi ngomong. Udah dia kerja cuma kasih bulan. Mau gak apa-apa bangannya. Itu orang menjadi. Sampai mau dari sini. Ya kalau kamu saya mau gak boleh. Berarti yang paling pernah udah mama. Junang palu ini. Oh, jur palu masuk rasa ya. Kopi hangat. Non, apa berlusur? Kopi nanyar. Hah? Kopi nanyar. Kopi hangat nanyar. Lo kamu bisa ketunya di gue. Mau ngangkat. Alah. Wes. Panas deh. Ngobrol-ngobrol
bener paman. Samprap Gusti Raja. Waduh, potongannya. Waduh. Dipeker Joko sing nglakoni sakya lho. Man, sampeyan iki goro perjuangan kowe piye? Ya sepuluh iki yo aku mau sempel. Terus kepengin ada di samprap oleh kowe tulisane. Belum tahu dia. Sepak turun. Hah? Sepak turun.